1919 goufen d'Lëtzebuerger Guiden a Scoute gegrënnt an dofir hu si dat ganzt Land op hir honnertjäreg Gebuertsdagsfeier invitéiert. De Ben an d'Lisa ware fir eis dohinner luussen. 100 Joer, dat ass e laangen Dag. An dofir hunn d'Lëtzebuerger Guiden a Scouten am ganze Land gefeiert. Op Miersch, d'Kinnekswiss an op de Belval haten si invitéiert fir e flotten Dag am Kader vum Scoutissem ze verbréngen. A wéi et sech op engem Gebuertsdag gehéiert, huet och de Kuch net dierfte feelen. Mär hu mam Anouk Galassi, Commissaire général vun den LGS, geschwat a mär wollte wëssen, wat si vun deem Dag erwaart. Ech hoffe mer virun allem fir all kleng Guide an Scout, déi hei ronderëm lafen, datt en deemol éischtens e flotten Dag hunn, datt se vläit schonn hei innerhalb vu Lëtzebuerg kënnen nei Frëndschafte knëppen, respektiv Frëndschaften, déi se schonn haten, nees nei opfrëschen. An eben och, datt vill Leit dat Ganzt hei sech ukucke kommen a mer doduercher vläit e puer nei jonk Cheffen oder Guiden a Scouten derbäi kréien, déi dann an de Flux vun dem Guidissem a Scoutissem mat eragezu ginn. Wat d'Roll vun de Scouten ass a wéi et an Zukunft mat den LGS virugeet, war och nach eng Fro, déi mir eis gestallt hunn. Ech mengen, mir si elo 100 Joer gutt mat eisem System gefuer vu Wäerter vermëttelen, wat awer natierlech net heescht, datt mer dat, wat war, datt dat gutt war an datt mer dobäi stoe bleiwen. Mir wäerten eis schonn dem Laf vun der Zäit upassen, mee mir wäerten awer eis Grondbasis net op d'Säit stellen. Dat heescht Wäerter vermëttelen, Teambuilding, de Learning by doing, ask the boy, ask the girl, dat wäerten awer schonn eis Haaptpunkte bleiwen, déi och an den nächsten hoffentlech 100 Joer Virrang wäerten hunn. D'Scoute fir mech ass eng risegrouss Famill, déi een einfach am Liewen net méi mësse wëll. Vun de Scoute selwer wollte mer wësse wat si mam Scoutissem verbannen. D'Scouten ass fir mech eng Grupp wou Jugendlecher beienee kommen an dann verschidden Aktivitéiten maachen. Ech verbanne mat de Scouten also Spiller an Spaass hunn. Wou een sech amuséiere kann a wou ee Spiller ka man an jo wou ee sech och mat de Kollege ka sinn. Wéinst den Aktivitéiten, wéinst de Frënn, da sinn ëmmer dobaussen, also zimmlech oft an et mécht een vill flott Saachen an dat gefält mer. Mär hunn och mam Max geschwat, dee säit 3 Joer Wëllefcherschef ass. Mär wollte wëssen, wéi eng Siicht e Chef op d'Scouten huet. Fir mech sinn d'Scouten am Fong also e richtege Liewensprozess, dass een halt vum Klengen ufänkt, et léiert een zesummen ze schaffen. An ech mengen, dass et fir d'Kanner och immens wichteg ass hautdesdaags, dass se vill dobausse sinn an eben och léieren an enger Grupp zesummen ze schaffen. An iwwert déi 3 Joer an de Wëllef hunn ech scho gesinn, dass effektiv d'Kanner immens vill bäiléieren an där kuerzer Zäit. Als Wëllefcherschef ass et virun allem mol fir, mengen ech, de Kanner bäizebréngen eben wat alles wichteg ass un der Natur. Mir leeën immens vill Wäert drop, dass mer dobausse si mat de Kanner. Mir bastele mat hinnen, mir baken heiansdo mat hinnen an jo einfach dass se Spaass mat eis hunn. Also Scouten huele schonn zum Deel en eng grouss Zäit vun dengem Liewen an, mee ech menge wann een et gär mécht a wann ee mat voller Motivatioun dobäi ass, da geet dat och an ech mengen d'Kanner ginn engem esou vill Freed zréck, dass een dat gäre mécht a gären déi Zäit fir d'Kanner spent. Wéi d'Anouk gesot huet, d'Scoute sinn eng risegrouss Famill an dat hu mär och gespuert. Dës Gebuertsdagsfeier ass gelong an hoffe mer, dass déi nächst grad esou flott gëtt.